Mai tērā tipua ki tēnei tipua, ahakoa ia he Pākehā kua taria ki te marae hei mihi mā te Māori i raro i ngā tikanga Māori. Pango katoa ana te marae o Te Kohinga Mārama i te Whare Wānanga o Waikato i te hārakerake i mōhio i kauanuanu i a John Moorfield, te mātanga reo i kīia nei e rātou ko te muru māra. I reira ngā pūkōrero o tēnā iwi, o tēnā iwi e mihi ana ki a Te Muru Māra, Mōna i whakapau kaha ki te waihanga huarahi ako hou, rauemi ako hou hoki hei whai mā ngā tauira o te reo Māori. Anei rā te pūrongo a Te Ōkiwa McLean. Waihape ana te muru māra ki tōna āhurutanga. E tika ana mōna kia takoto i konei i te mea kei konei ngā tauira o Te Whare Wānanga o Waikato e kimi nei, e kohi nei i te māramatanga o te mātauranga. Nō reira, Te Murumāra haere rā, haere rā, haere rā. 23 tau a Te Murumāra e whakaheke tōtā ana mō te reo te take i Te Whare Wānanga o Waikato. Nā konā te tono a Ngā Pukenga Māori o Te Whare Wānanga kia tīraha tōna tūpāpaku ki te kohinga mārama mō te wā poto. Ahau e whakahīhī nei, kua riro i ahau ko koe. Te kōrero a te whānau. He mōkai nā te ao Māori. Kī atu au ki a rātou, rangatira te ao Māori i roto i a ia. Kua rongo tātou inākuanei tētehi e mea ana, e nama ana te tangata nei i te ao Māori. Pēnā anō te āhua o te rangatira. Mana atu, mana mai. He mea whāngai te reo ki a ia i te kura tama tāne o Tīpene, Nā wai rā ka tapaina ia ki te ingoa Te Muru Māra e Te Wharehuia, he Pākehā i whai wāhi nui ki te whakarauoratanga o te reo Māori. Te momo Pākehā pēnei i a Ray Harlow nei, koinei tēnei momo. He momo Pākehā pai, he mōhio rātou mō āhea whakaputa ai i ō rātou mōhio, kāre e noho ki reira whakaiti ai i te ao Māori mā roto mai i ā rātou mahi, engari e mōhio ana, e ngākaunui ana ki te ao Māori. Ā, koinei te momo Pākehā ka ngākaurekatia e te ao Māori. Engari ko te urupounamu ia, he aha tana ōhākī ki te iwi Māori? Te ingoa o ana pukapuka, Te Whanake, me kī pēnā, koina tana, tana, tana ōhākī, kia whanake te whakarauoratanga o tō tātou reo. Haere kia ngoingoi mā, kia te hei kōkō mā, ā, rātou, ā, ana hoa, whakarauora i tō tātou reo. Ka mahue mai tana makau ā rāua tamariki tokotoru me ngā mokopuna, ka mutu i whakahaerehia he nehu tūmataiti ki te kauwhata mō te whānau anahe, kātahi ka tanumia ki Rangiriri. He tangata i tōngakingaki kia whanake te kākano o te reo ki tōna kōhuretanga. Te Okiwa McLean, Te Karere.